jakong ni pai Krisir Keparni West Karbi Anglong along APHLC Hamren Constituency pen kedam tang MP election kachipate dun pen Hamren Constituency along APHLC kehai dun aputhak Lincheka Ps APHLC aradatum ningkarong kachipipon aluhi man pen chitong dun APHLC amai phoji ai kathar IAS retire 20 number Bothalangso LAC Bikrom Hanse APHLC spokesperson Angtong Tikathar Lapen Organizing Secretary Kursing Timong Lapen APHLC party along claim rapera tum chitong dun si mai mesen pen pachun ponlong lo Hamren pen Bikrom Tokbi report News 18 Difu Khanji bangke ajak kong kang duk alam senang khanji kalau mandi itu bisa alam nun dak langsina institution ke lage det ikim aron hem le king yi busita isia aron donangi aron ateng de se claim ar bung donangi ajar bob donangi lai hu alam do la son thak thak si la schedule ke la son ka selam je phan det ikim ya phan si la ajar bob ahirin uson mai kem nangi laso alam la si schedule ke lage te than nang ni ko bange upel unang nelo BJP de ne ke pu la so schedule alam pu gore ramat state ta chuhan thu long le den le pu bani pu lage hala schedule APHLC itu kilit harus sih sose BJP apart, harus sih sose itu lit korpo. Lapor sih itu kecil hok lo, along tinggal la buson sinon bat bom lo, lapen karbi, lapen inglong arat atuman, lapen kilonjia ohomia, lapen adivasi atuman, celang pet lo te, la itu hidup dan ke boy dia atum han ka perem ni ka pibir ni pu ka bon imber la BJP atum la tum apan itu perem pu la si la salam ini tum non ka che hok la pen akam ta klem bom la pen next thing wanted to sit MLA pan bagi ni litum ci sik lo la ke doan constituency ta drop po kadovi di masau pen la ke doan ta ni tum contest dun et la pen haiji busin du ni tum ning ke thedo